Сибирь салгыннах күйінгі хасырынан күнді көрәтчілер Сақа телевидениетін аға сефиргар Сақа сатаватаға соқтағары бүйінгі беріне мен София Наумова ұйтабын. Бұ хасырды бейгі үйіс түгілін төктерен тұран Айыр Күттақ Мария Петроваға кәлебет. Марияны күтары пенделінікі онына баға хә бейгі. Әнжі бұ күрдің ол сентірейіней плиткалары оңырын сағала бұппыт. Ол тұғынан бүгін салғы көрдер еқпыт онына үлебетін түміктері тұрабыт. Бейгі аға сефир көлелебет, оның күнді көрәтчілер әйгі ұйтықтақ болақытына беге батсап немер битигар суруюн беягат интригергир бапростар гитин итин уанна бери битигар киттин дианин рабит Мария итюкнинен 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 гүнү көрөчүлөр бүгүн яханан эки плитканы оңорун көрдөрүйөм бастакыбыт бияка паталь патальтан оңорухпут буманнык клапачыгас паталь художественный магнатыланарди Оны сыгарын оңорун көрөхпүт Онна волана, икис плитка вот тох полога. Бли аспека купут молпутуттан. Бо катта, ол молпут хэп. Бо волана тохтан ор пути жидкой пластику там тома бу пут аспека. Бо манты бутын сыгарам мыт бюгін плитка не керге тех премия краскалых пуцеп. Онан волана, онна бутох пут парди аспека. Понедельника. Понедельника бли смалану кутан кордер бюгімди. Ол плитка вот еще байта хатта, пропорциятан хатта хэпке таппыта юппить. Анан бұманнык плитка болан тағысты смала. Бұкүрдік кінді көрәтчілер. Аспыққа бейге бенденікке смалаттан көп бұт қартығына бұт. Маннык болан тағысты, егер болуына ракушкаларда. Ракушкаларда. Онына же. Мария Холобур, бұл маннык қартығынан ортақ бұтына, же қайымындығын кергет еқпетінші Бұл бір инчейдіғаны дағыны тұқты болып бәтіп, оның ваннаға туалетка шөбәйті кергетін көстерілге қадырманық акцентіне еңгіна шөбәйті кергетек қойып әбеттен ғанатым. Бұл бастық ғын бәйім күттім маннық плитканы, оның маннық туғаны қойып әбет. Арас өңінен кергетінде. Итті ғуқы күрдің қатта жи? Бұл бір сұтқанын сразу қаппыта. Бір сантиметр күрдікте. Қалыңа. Онда оннах. Бұл маннык силиконовай молтка кутан оңырдуыд. Егер ракушкаларынан бұл кергетілді хаджылар. Әп күнді көрәтшілер, әйгі бұл қарттығына оңғалуытын көрбәті ғайып болақытына бейге YouTube канал бұтгар керенгет қатылағыны әргетен көрі құтын сөп. Мариян Тонжа салғы үлебетін Сағылығы бұд. Сағылығы қайын. Бастатан тұрын патал бұдын сығырыққа. Сығырыман күрді ұрық бұдді. Хем күрі түйенін ады патал. Оның болуына патал тан пылитқан ұрырғы патал нада. Оның бұманық клейділі патал еденіме любой художественный маңғынғатланар. Бұға яқы көбайдақ материалдар. Онтан пылитқаны біле пітім күрдік бил Бұл ғана әрдеттен ғрунтовқала бұтым. Бұл маңдық ғрунт ден ғатулылар, қаяндағыны плиткаға. Оның ғрунтовқаламында бұл қатан шөбі айтык сыстыр әп. Оның бұл ғана бастан келей бұтын бігебет плиткаға. Клей для патали ден әп. Мұны чарас күні. Сата бұт. Маңының нәқ әп. Олен шөдік көстіпеті бұл экранына. Маңдық Клей. Бігебет, оның үрдігер паталь бұтын ұрық бұт. Онтай бұт құруанна да че, ровна бұл икіс плитка бұтын аңырам бұт еқ бітердері құруға. Ол құр бұтын кәніттен үрдігер тұғыға еқ бұт. Кергет еқ бұт бастынан. Оның күнді көрәтшілерге көрді еққа әпті. Ол бұра Кәнекеті паталбі түрдігер пастынан жөрек бітті. Бұл кі пасты бар. Изумрудына еңіна золотой ден. Маны жөреләмет жөрек бітсі. Оның меға бұл әрдеттен икі тоқталым. Трафарет. Бұл бірі папаратниктен. Бірі болуына лилиеден. Оны бұл мантан қайатын жөрер бітін. Күнді көрәтшілер бар. Ватсабынан сұрыянғыт әтәрін. Бірі бітерін сағына Трафарет кытынан кергетек бит, плитка бұтын.
Анан киндикарачылар биги WhatsApp номер битигер суруюн, эхиги кайдак картынаны көрөкөтүн багарар гытын биги Мариялы биги битигер оңорупт. Себеп папортник уны бу себердектерди. Ага, себердектер. Бу трафареттери Сакастан лаган ди Мария. Ага, трафареттери Сакастан алабын. Биге манна оңгулуп атты. Жигинен манна оңгулуп атты болдуһин. Токпол атыгынатан удамыр. Бұқыра болғанлар ұдамыр саналақтырыны чара соғыстыр. Стейні кенің күді қалың ең бұл бадақтыр. Олегінде Москваттан Хакастан алауын. Светлана Ламатова ден күз кенін әп. Инстаграмыңа бар, күрден блоқтың сөп. Дәрі бұл патал бұтын ұлы өтті. Оны сәренен плитка бұтығар ұра бұт білген. Сәренен, сәренен. Мүмік сүйерді бұт. Бұғанлық. Сыгыра бы тели битнен. Он на курду урон кеби хэх бит билген. Бу, чё бағайтык көлімірден наға шүйлі көстер болар. Он бу аджанан қалы неме хэбе бітті? Абу аджанар көр. Ага, ите аджанлығына үрдігер маннык урон бері аған. Абырақтан бері бітті? Абырақтан бері бітті. Келейінен. Сотон. Мария чоғына қолыбыр бұл маңдық декоративіне плиткалары оңырын тағарар бұтығар. Аңырдас красқыны әрі бол баққа, келе әрі бол баққа. Арас материал бардың тұғаны қойып өтті? Арас материал бардың тұғаны қойып. Ете тұғы құрдық. Бұл маңдық. Батайын бұтын сөйірі сөйіріне. Олық сөйіріне, сөйіріне. Олық сотым оққа Тема на он на туару уран бігавіт, а як бут? Катаринки тягавіт. Катаринки тягавіт. Це, це кіс плітка у тербарека, молт, блі, пластик танко попут, компонент А он на компонент будень, кадеровіт та, бу, балдар себ, бу компонент А он на компонент Б, і кен тох кутуллар. Тобто я гнанан кутуллар, гей? Холобра компонент а бігін грам котар булахана мантика немі чкой булах так що обсей так сагана сюс грам булерхе ага онну купу пут емі молтка молтпут бувар бу маннак молтка котам бут хатар дубит тюргені хатар від бечем інтернет дігіне ага бу мантий бутом булана блігін плиткага клейдах бутом надеге онан булана Бұманлық момент клейінен клейді бұн, сәтті оннақтен, сәтті оннақтенінен, арас бар дегінен, әп онға сәтті оннақтен бұдан бастыр бұманлыққа. Бұманлық клейден кебе хаған, плитка қаланған. Әрдеттен әме ғұрынтов қалан барын құрдаған, ол кәнеттен бұл молпұтын жа момент клейінен клейді әті бітті. Оны бұғына неген тоқтартақсан кәләтшілер келей. Табақ түріп, оны бұлағына бандықының кестінін растан береған. Сөп, кілейген тарғатан береған бандық. Оны құрдаған. Мария бігі бұ көрәтшілер бі дейдалар, бұ арылы бұт, ұбағыс бұт дөр ғыджан өбе дейдер. Бұл тәуі бағарар тұрар. Тәуі бағарар тұрар. Біреметінен қатшыға қоқ, просында құлбыра еккендерін бұққиян барангың Олеген готовый тұқын составқын тұта тұққан ады. Қол бұра ұрдың қалылығына күркей молтаргайын күтін берен қаян. Бұл маңнық беге күтпіпүтчі аспыққа. Бұл бұл айтылыр. Ордыбұтын күтпіпүт, маңнық олыс күрігі бай күстілік. Болан тағыстылар. Сәп, беге көрәтшілер біт, бұл папартник Себердеған талбыттар Мария. Олеген Маннык ұрғыда. Үйте патайын бұтын кергет еқпет бапартынығына. Бапартынық болан тақсыға. Плитка болан тақсыға. Тәрі? Тәрі салғы. Жә, бұл молт бұт сығынна. Бұл сысты бұтын кәнеттен беге красқылы бұт үрдінен әп. Мен бұл ана бартын аднатонны бірді красқының өңінен ғат оққы әп. Но интересіне боларын кына 2-3 өңі жүрелі Өңіт алдым, қалдан көк. Онына өңінер бұланы бейбелерін күтті ұратылақ болуқ тақтыр. Тауға? Оты көстеуті чоғына ұрдық болар. Бұл маңдық үш өңіт алдым, бейбелері басалыр. Демін,
Вариантом был килидян барам тутак раз клуб тур, эвитер касер минуте хатара тюхе. Хатар карта хатара тюхе, он был момент килидяна нартурган хатар. Беси минутен олухам навак полар джигнет. Онан сразу соток кухеп, буманнык кистага улабыт, он нечек раз клубыт. Буманнык бүгін чөйді хатабыт. Жабу манна бен фантазиян, хая өмін қайдах соторгун. Манна же ол синтерегіней болыр. Эрдеттен хайыры өмін әлбәк күнеем, ағаяқ күнеем, хайыр өттен манны көмінеақ күнеем, мен дебеппін қандағыны мен қолы бұра. Бұ маннық нақаду тақсыр барыта. Бұ маннық көр, бұк күйеген баста. Отчоғын ол синтерегінем. Опсайынан материалыры бұ маннық арасы өмі бұк күйер ұрдық. Нар бір өмінен бұланы қайдар өтчеті бассыр өңнірі жүрілі әтіқіне ұлыс интерегіне болан тақсырын ұлғығын. Бұл маңдық. Бәртін арастан атам береді. Арастан ата бұд. Бұл ақындық таларғытына. Мариян тұнен бейін сөбілер өңнірді аққынды? Ата мен сұға серінен сұға өңнірін сөбілі бұд. Тұғы. Ат көғ, қалан көғ, арамас. Амай сөбілерім ол. Эти розовые индейнер олох. Хатан тут туап пынанын. Сразу тебе чейхіне. Буманныктарынан ча. Бейбіт сахалын мүтіне. Сир қаллан өнерін отыр әліпкенче. Бұ. Үхісен мүткелі. Сотту бүтті. Кестеған қайдақ барыр қияқын сөп. Қолыбыра құттамат күт. Өнерін қолбан кебе яған. Хат отырынан. Перехода еще и булохта. Мария Антонколобур был манник меловой краски того, что на акварели он тоже нехтарен хепто. Ого, блади. Бу именно манник творчество на лах, бу манник декор, день декор, декор дурганом мыт краскалар блади, бу краскалар. Ага. Олегин манник на нераха игн, а то он. Манник на даже те из стены не кирге птимди, павлины. Ага. Олегин бу краскалар. Олох сата хохтар. Кралога инкргеттер, холобра делергер, спокойно мене, вот ја таане девкерле, тоа што ствол ехтерен се, тоа таа таа ох, нарутургени кура ронна, што еде, велин сразу курдам брамит, се, далеше кирге тиахпит, бу петитен еми хатобот, кичеен, бу мот бије кралог, вели тохтер хам халачлар бис, ман. Краскалама тахсилдер. Олон еще дикерен. Раз ракурстан тутататаманы керем. Краскалам беран. Ага, Мария Бакарашчилер, бит айталар, мастер-класс ытар доо ден интерегер келдер. А, мастер-класс хайяғым. Октябрьга ытыяғым. Обязательно ытыяғым. Тох. Где-то октябрь сағалан ыта хайяғым. Инстаграммар тахарыяғым. Онын инстаграмы кәтейін жын, онынты директкада хүриялар балылар әрдеттен. Оны хүрияллар білі инстаграмы көрдікке қалыям, қайям, ден әрдеттен бол жағылдар. Оның жаңыраттың влечку хүриям бініме қайяғым, үңіріяғым. Оның обязательно күттарын мастер-класска, интереге кәбет жындар. Олыс интерегіне тұх жарғы. Кегіне өмсігітар бұғылақты өнім? Өмсігітар. Кейі сыйнанар болуға де. Оны шөй бағай білібейін талбыққынан. Ол бұрайте трафареты дағаны таларға. Бейін қайдақ трафареты таларғынан, қайдың қайыргынан. Жамандық хөп болуға. Бұл мандық расқылаты бұтсып. Оны қатары ұрар болуақ бітте? Оны білін фенынан қатары ұқып бұт. Фен туғанылар бұт орчыстуға жақайын. Әте эпоксидный смалады болы. Бұл мандық тоқта болы. Красканы сотоғын күрдағында болыр. Бартыр фені тұтта бұд. Оның бұқаныра баттақ күрдарға анам мұт фені мұжы бұманның тұққа творчествағары тұттылар болы әддір. Оның бұманның түрген бағайты күрір. Фенінің қаяқтан. Көрдерін тұран.
Белем болла. Ага, белем болла. Кратко все тротисты. Он там урдюнен воск тенен хатухпут. Пуманник воск тенер баллар. Колпачигас. Расенер баллар. Харагатие баллар. Маган, хара. Золотой день, белый золотой день тутан турабыт. Манан все урдюнен сатан берех бит. Ол сатарым екар дырех бит. Ман истенеға эметуға нэққа. Бити павлин, павлины кергетерге холобра. Павлин пироларын буманник арасенер воскунан. Киргиз птим хеп, мандак. Фрактал пайнтен фирмы кине. Мандурен кирка. Краток турочистин хеп. Антон, бу паталь бетер кирка. Паталь бет краток абсурд пахла. Бу катитен херенен мандак. Растуй бет. Ан Мария, коловор бу патален тугар. Эсте тугу кихит туттун себе материал танга сенин барседо. Паталь он нугар тангас танги барувалан көрөлүкпүн. А так була ана холбура бу паталь курдук краскалар баллар. Жидкий паталь дин булар. Бу маннык паталь курдук эффектах булар. Если кемере паталь ыргытар болгона итинди краскан көндүрү готуп коюп. Маннык бартын растыбыт торатын. Сеп. Он же папоротник, потом тюхерен сам. Он же папоротник, потом блин тюхерех пит. Папоротник, потом мне я потом курдук и кинги джурелех пит. Бирер у меня был бака изумрудный, он на золотой день паста на тюхерех пит. Эми фрактал пайнтен фирма бу. Чуба пасталар тайрар. Маннык эмне ахтыр хэп. Ону бу пасталары холобор кихи джокускайтан булуон хэп ту Мария. Манна тыланалар дуй бетер кантанар эми. Тымин хакастан алабын. Ага. Миха дигинен хыяхтырын сеп, кематлыгын багалахтыр. Биллехтырын. Биллехтырын сеп, ага. Бу кабир көрәчүптен тирегер сатан урхыдават ки маны оңорон сеп тодир. О, оңорон булла. Мен хатан урхыдават не. Урхыды ки ол батахпын. Мана урхыдур эреке оңорор ден олох сыйха. Мана эн өңүрэтанга үйрэне хыннады сепке. Самый главный. Бо тох потом папоротник потом манна горох потом блин тора хитаргана у манны кеп тя тох потом трафарет потом урдубут урам брам бут холобра тох потом тюхребит пасталар бут нария бут у манны хою балалар пасталар манна икки пастан тухана бута икки пастан тухана бута икки пастаны блин жерели бу манны хою балар кастерді Маннык. Калан сатабут. Тохутын трафарет кытын, ман баттан тохутын ады шөйдік. Онна ровна трафарет үрдігін сағын хатағыт сөп. Лишіне халар бакка болы хаты дік. Маннык. Золотабутын хатты бұд. Онна өткек бүтін өтінен қияқ бүрін. Маннык. Олох куттамак кит. Аңара мандык да болон сеп кылып өрөкөди. Кытыйта. Өткөх. Мандык. Мария бу беги көрөчүлөр бүтүн тирер дилер. Мария тоо деле ага дилер. Мария тоо бейте журналист дилер. Кынан барам билеген ичет министерство тегер сүрүн специалистинин лелегинде Мария. Аны ичет министерство тегер лелегин. Күндү көрөчүлөр эги беги кепсе тибитин Если интерьер гир, который хотим барар балла, как нам бегае, он на бенденнике, устывут материалар бутын, YouTube канал бутыгар киренгит каталаханнары, эргитен көрю хотинсе, он на Мария, бу эпоксидной самаланнан оңар бут олыс шигей хартынатын кепсия биппит, амма тахаттан оңар бут мостатын көрдер биппит, онан Ютуб канал бытыгар киренгит сақа сатаватаға дейін сұруын, онна сүйбе сүйбе беріс чығылалары әргіден көрек құтын сөп. О, маннық болды әп. Маннық жүрілі әдебет. Екі пастынан, оны білін сіренен тура бұтты.
Тугу бу мастихим дем болар, мен эппетим балахти. Эми любой художественный магазин атыланар. Бу хүрдях надалах дерил, мандыкка паста хоторгоже, мандыкта хоқта болуат. Мана харазы растан хото ходжихын нады. Растава тақымыли материалын қатан қалыр. Сәп, тәрі білін ұғылабыд. Хамай долгы тулаға бұда? Хамай долгы тулаға. Маны тораттан ұлар ордық хөп. Бұл маны тораттан әрінен. Әрінен сәрінен ұлақ. Бұл. Сәп. Уай, нақырғы болды. Еті күрдағаны сөкіреттік өткеуға қайыға, қараңары түйеуға. Қарарыға. Білін сырдық тайықындық, оны қытайтыртан тұрмандық лишінен ұлан бейбді. Бо плитка вот белым болла, куро нере надо блигин, кехенье дере курор бо, где-то сейчас хатар, видите? Мария, короче, для битера нан, если ты говоришь, что голодная тяжка, бо плитка нан же ту кирга тяжка хви. Бо манок плитка ларнан, беги была на каях потенцеп. Остол үрдің дәжі кергеті қағып, остол үрдің көрі шөбәйтік маңық сағалан, кәсі керетін бейін сөбілер маңық ұрғыдарғын түрінген. Шөбәйтік столешнісі құлық болан сөп, үрдіңен прозрачный эпоксидный смаланын құтан кебер болан де. Оны тұққа фартық көмеді тұққа қағып. Кухняға? Кухняға. Мәне қартына да көрдің рамалан барын тох сиркілер амата, он сиркілер аматын оңрон манык жени прихожканы ваннаны кергетек көп. Ол турар ди, сиркіле бит арамат эти турар. Белен сиркілер амат эти турар. Бу болла она как раз таки паталинан оңғылды бұт рама. Паталин техника. Бу манды кірдіп, көрдірірі бұлғана бу. Бу барта паталин үрдігірті хелінді бұт. Тұқтыр тұралар, плиткалар. Бұл маңды көңелер еркір, бей маңды көңірді бұды. Курдағына қыттағына дендік. Курдағына дендік болар. Глянцевай курдық болар. Сәп, жәрәм, білігін, екі соң ұқ бұтығар бара бұд. Маңды қаллан көңінен қырасқала бұдан тұқа бұд. Өң әрі ұлары бұ күрдікті емәр е? Ағатты еще бай резной плитка бит. И не была она. Маннык воск тенер баллар. Бу маннык воск нанылан блинкер гетек бит. Мен кистенен ним бол бака маннык тарбаған төбетер әлінен лаған. Онны маннык кер гетекан қолыбыра. Маннык. Бұл маңдық техниканнан білеген ордық Европа дөзілергер туғаналылар, оңыралылар дейді? Бұл саңы сайданырыр. Саңы сайданырыр техника олар. Еға, Россияға саңы сайданырыр. Маңдығынан жарықтан аркеге наға әлбеға хоқ бұғалақ көрдіққа. Мария, бұл ғайрігер жа аң бастық аңыр ебік кейінен дейіні бұл әйгін бұл техникаға. Әсі кеме дағаны маңдық плиткаларын орар кейіне көрелік бін. Ото бағар балдара болу, кінан баран мен тібеген көрелік бін. Аңық болу аттан. Менеме бейім көрелік бін болу бұл. Аңыра Москваға бұл етуқы мастер-класқа әді бұтым. Ол күйімір оңырырын білеретін бастан. Антын білген көрдіққа ең тағайданыр маңдық техника. Бұл маңдық болды. Күтігдің деме ға тұққа әп. Бұл восқтар болағына тұқ берілдір. Металлик күрдіқ де. Металлический күрдіқ тұры. Тұқтақ болар. Жүйіні тағсыр. Маңды болағына тек үлучницаны ең оңырғы бардығыр. Кергетілге бардығыр тұттан. Даже стенеға тұттан. Бұл техниканы туғанан қолабыр арас плитканың ұруққа өпті. Самай ғылавная бұғырдық плиткалар бар болуқтарына да, маңнық арас средстволарына адалар, материалар. Оның оғыр маңнық қақайы дағыны оңырын тағарыққа өпті. Әті қақай тұғының бұл плитка өт бітті. Білінде қақай тұғының кірді кәпсетеуі. Бұл маңнық болды өп, өкес плитка өт.
нурка. Бо хакай была она мне бо молд, мне куту пластик там куту ловут молд, она мне грунтовка ламут плитка урдюгер монтаж ден клейбутнан, маме на нансыгарам барамут, холобра эй бастан хайбут грунтовка лам барамут то тюгребит трафарет, ол трафарет урдюгер бо маннак молд сыгара бутсе. Ага. Он из сигарам баран был на интригне бае то курдукте железный курдук. Ага. Темир. Ага. Дэп, ага, бу курдук плиткалары биге, үс күн буга оңорон, аян көрдөр дебит. Ага. Манан биге бүгүнге эфир бит темиктенер. Ага. Кинди көрөчүлөр көрсө кадери. Мария эй хамия мактанабыт. Ага. Эсе даганы элбеге аят тута тур. Ага. Эсе даганы аяр кутаны арылла турдун ген багарабыт. Ага. Көрсө кадери. Көрсө кадери.